Państwa, jeszcze do wspólnego zdjęcia, jeśli mogą Państwo tutaj zapozować. A teraz bardzo dziękuję Pani Prezydent, bardzo dziękuję Panu Przewodniczącemu. Tutaj jedno ustawienie do zdjęcia oczywiście. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam do zabrania głosu Europejską Poetkę Wolności 2026 Aminę Elmi wraz z jej tłumaczką Bogusławą Sochańską. Zapraszam Panie bardzo. Jeg er ikke noget ud over dem, der er villige til at elske mig og vise omsorg for mig. Vi indgår i en særlig økosystem af omsorg for hinanden som mennesker. Dem, der bryder med denne kontrakt, vil noget andet end et opretholdt liv. De vil ødelæggelse. Jestem niczym bez tych, którzy gotowi są kochać mnie i okazywać mi troskę. Tworzymy jako ludzie szczególny ekosystem wzajemnej troski. Ci, którzy ten kontrakt zrywają, pragną czegoś innego niż podtrzymanie życia. Oni chcą zniszczenia. Når jeg føler mig ude af kontakt af min egen krop, læser jeg som regel digte. Digte har en usædvanlig evne til præcision. Det er netop præcision, kærlighed er formet af. Fortæl mig nøjagtigt, hvorfor du elsker mig, og jeg vil sige det samme om dig. Digtet kræver skrøbelighed fra den skrivende. Digtet kræver en hengivenhed for mysteriet, der kan opstå på papiret. Kiedy czuję, że tracę kontakt z własnym ciałem, zwykle czytam wiersze. Wiersze mają w sobie niezwykłą precyzję. A właśnie precyzja kształtuje miłość. Powiedz mi dokładnie, dlaczego mnie kochasz, a ja powiem to samo o tobie. Żeby na papierze mogła pojawić się tajemnica, wiersz wymaga od piszącego wrażliwości, wymaga oddania. Poesi er måske det sted, hvor mennesket stadig taler langsomt nok til at høre sig selv. Poezja to być może przestrzeń, w której mówisz jeszcze na tyle wolno, żeby usłyszeć siebie. Vi lever i en tid, hvor næsten alt skal kunne måles, optimeres, omsættes. Hvor sproget ofte bruges til at forklare, sælge, overbevise, forsvare. Men poesi nægter at være nyttig på den måde. Den standser op ved det, som ikke kan effektiviseres. Et vindpus, et øjebliks ro, en anden stemme, der runger gennem lejligheden. Żyjemy w czasach, w których niemal wszystko musi dać się zmierzyć, optymalizować, podlegać obrotowi. W czasach, w których języka używa się często do wyjaśniania, sprzedawania, przekonywania, usprawiedliwiania. Poezja jednak odmawia takiej użyteczności. Poezja zatrzymuje się przy tym, czego nie da się przełożyć na konkretny efekt. Przy powiewie wiatru, spokoju chwili, niosącym się po mieszkaniu głosie. I Koranen står der, at det ikke er øjnene, der bliver blinde, men hjertet i brystet. For mig er poesien det øje i hjertet at se med. Øjet i hjertet ser skønhed, for skønhed er nemlig ikke overflade, det er en måde at stå stille på. En måde at have koncentreret opmærksomhed på de mindste detaljer. Sådan en skærpet koncentration kan ikke andet end at afgive skønhed fra sig. W Koranie napisano, że to nie oczy tracą zdolność widzenia, tylko serce w piersi. Poezja jest dla mnie takim okiem w sercu, którym należy patrzeć. Oko w sercu widzi piękno, bo piękno to nie coś, co określa wygląd zewnętrzny. Piękno to zatrzymanie się i uważność na najmniejszy szczegół. Taka wyostrzona koncentracja uważności może tylko wydać z siebie piękno.
At se skønhed er at nægte at blive hård. At insistere på, at verden ikke kun består af brutalitet, støj og hastighed. At sige, der findes stadig noget her, som er værd at beskytte. Widzieć piękno to odmówić stania się twardym. To upierać się, że świat nie składa się wyłącznie z brutalności, hałasu i pośpiechu. To powiedzieć, wciąż jeszcze są tu rzeczy, które warto chronić. Thank you so much.